ya mbono na inde mwanchu muligereria bwetesini kia Ndizi TV asomoro bulito kera litikolia Jumaine aso chitwaligereria afya yemibere yaito maito monto mubero tali umwikiranu ekero mubero ro munyaganyago igwete ngano bwato burweire tokunyara wekerania kende ende chebe nguborero bwakubikire nsekigima na bota ikirania kende gionsi asebugima bwao igogo ikomobero go strong immunity ever strong egere na lyogo tara weika sotagete weikira nimero belirinde yonsi otagete igo abachenu negento kiengencho mono ase afya ya mwanyabantu akiyakogera Ndizi TV kubwatira na Tanecious Herbal Center bago kwanira igoro yo bachenu bwaito tuo manyanga mbokoreriki enyagitari ya Tanecious Herbal Center ekwenana asengencho ntobwata moroire wetani mieyemo ara semebere yaito gusachandete abanchwa abaligereria akiyakogera tuacha to kwanira uburoire obomo asobomo ekababu yenga kiende tukaligereria nga ninki oborwaire twanalire tawataba ngoborwaire bwo motu borwaire bwenda borwaire bwa cancer borwaire bwa what have you totara manyanga nki oborwaire tukaranga oborwaire ngento kieke na kitora tanga marwaire ntonyora bibini bende byonsi ebibe asemebere yaito egera tunyara ko bataho kole merobere yaito ya kera lituko nakiyagora kera lituko lya lero gosekera lituko lya Jumaine daktari oito ogocha se studio otobo manyi otoa amangana mange otobo semia na kitugwenete komenya buya ki afya agerekero montaikirania malenga eyobogima anamana karato chigokoro mwaka 2022 to wasabanya sabe naintwe egere tovuko mwaka buya tole buya semebere yaito gwetera sobo seme wa daktari oito kera lituko nkayora nyora yaiga onya tali kuro Tanecious Herbal Center bakobwatira negeta seni kya bwanchite kya Ndizi TV igobana tobwate gwetera Ndizi TV News Digital abona nsema ya Facebook no tuli live na bago comment you share egera abandi banyore ingane yiga senchera yobokerano na gali asensema ya YouTube na ara no tuli na Ndizi TV News na bago tonyora asenchera yobokerano kogo chase enamba yesimi neregabo ase TV yao na bago tutumere ujumbe anene mona kerolero tukuligereria ogwakanse kwa manyinga twanaliro gosugo kwanira igoro ya high blood pressure kwendera tikulia lero niko tochukwanira low blood pressure babuli nali mwabuli tikurwa litukulia igoro litukulia moisonde igoro yogo sangeliriwa kwa manyinga sokero kwena na manyinga ine blood donation ne watu bwa mate na low blood pressure ayonsi daktari no arega igase studio achie gotokonye go karibu sana ikaranso ikikorobono iga wikachikora gachinza isato chimambia yabono karibu sana daktari asante sana ase studio kaikwale ngeli tukoli aramisi ya Ijumaa ya bana asinje bitango bitanyare gutangika nakia nyarekanete naikaga lakini wono rero nonde igobono na matuka yabone ke umuntu akubuka litukuliae aburi kubuka lina yande ishuguri kikaba nyinge bumanyete gasito bonyagitari abugwa kirusi mnambo tukogati ona inde bagote abana to korati goyo gukiko oraenda korakonyo yo gigotegerera no korachakira priority emergency kieko gare igwikiria tutabeta monaino lakini amanyire na igwikie ya rero kiri tutakorete igwikieri ndogekorerero yes igombia mono sana mwanchu muligereria na ndi karibu daktari atoko okekerura ase studio singe nchu muligereria ni gakonyora mange korwa ase nyagitari ya Tanecious Herbal Center unebwata mangana mange amaya ili kubeka afya yo mwananchi afya yo mugusio minto egendere gutinga buna botambe ngotabinga asumuro bulyo yoiga igotogutwara bageni kera lituko nabono ntonyora mugeni korwa chinsemo cha Toronto Canada uligereria tumuro buli bwensa kebono mambia kurugoro ntonyora tama abageni koruchi nsemecho bagendete kubwati umurobere kwa faida yo mwanchu muligereria nabo kumunyori kegima onyogokora for the first time asibali bakonarete butambe anabanyo muntu bwebira madenga daktari nabo kubenyoria ando batebya sogoto asumuligereria on Ndizi TV naso abageni bali babegire bagochie wiki ngima umanyete umuchi otari gotarwa nabageni muchi ito ati no bwateke mwagete neke mweke na buranya no muntu naroyo mukwerene lichimbu chimbe ose kigwa ikiroro turi kwarigani buya igekara abageni bagocha kera lituko ni furaha kwa wenyeji yani asinjire ndina bali barabanye no muchi oyibakoka sana na ndeka abageni bayikire lituko lya rero na inje na ikirega ko bachuri sana uyo uri busubwe ino gakurukuna daktari Omayio na daktari Omayio gakurwa asinya gitari ya Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Center ni nyagitari ikobwenia gwetera samariogo yemete yani asinjire ndito kurukana alternative medicine alternative medicine nekero okurwariwa
utari gutumia amariogo abwate chikemiko ekero kurwarigwa utari kubarwa ekero kurwarigwa utari gutumia chimashini chiri chikubwate radiation ya igoro so asenjere ndena ekero utagete kubwenigwa ukubwenigwa wekerero lakini ugutumia chinjira chiri chia natural yani chia nature chiri nyasa tongete tokorokemete twaroka massage ibintu biri yani biekerero na ende biri moyo bitakweti na tokoro alternative medicine na alternative medicine enyagitari ya Tanecious na yo kebwate asibusonga na ende asoro kongororwa ensemo ya western bona ekero wikari Tanecious ni nyagitari ekerero na ekero wikari yatubwachi machine chiekerero lakini na ende chitabwati radiation iri bagotana radiation iri igoro igento Tanecious irendete kapisa ne bintu togotumia mbibwati side effect gose side effect chia chiri minimum bona ekero wikirari ayo wikaranso ike igasi umunyagitari ari yoburwire boro mubiro ine ari gasiana na kekora ngo tabana njino umunyagitari Tanecious aposet ekero wikirari tubwati maireso turigocha na file mna itri nyagitari turigocha na historia ugocha bunorigo wikaranse wikense turigererio mubiro togotebira no bwato muchanda asigete na ende gotoko yirwariga na ekero twakorire tuigwana nena amatuko kurwarigwo muchanda oyo igakorenjeri pitwine wiki ya mugo samatuka atatu gosomutinyo yo yekero wikirari Tanecious apo center wanyoriro obubwenia otanyore andonsi lakini wonekero na kiokoro ikari Tanecious apo center gegotoko muchibosongo kisemo chiacho na chogo nekero kurukuru bosongo okando Nyamira wabweta tracha moja na wabweta prisons kogotira chipinjere chibere ngomera na chine osuke bosiake asenara alitu agatwarire factory yechibawo yari kurukuna team cells iliete lino riva kalero so uligere parogo na bakora iliete linene lirike na Tanecious apo center limited ekero lirike limited gemineti na ne company register ne serikali bona sikaro gwikiraria utamanyiti kunya gosoma marieta ayo gosingo drive ori gosori ne tepipi abandi bagate anuma eta maisha na yotari korabia bona igento kora kabisa ike nambe yesim wate karamu yao inamba yesim ya daktari ere ngororo kabisa enoti isana ibere isana emo kianda ibere inye isano yani 0726 924545 na ndio unatie koteva Tanecious ni nyagitari ekerero yona boso ali asumtandao Facebook na wana abandi bawatane na kuroja asumtandao ulike Tanecious apo center limited karo kwa alike Tanecious apo center limited libeli yenge na bokonyora ge koletere page yengima ne bwate namba esim ne bwate email ne bwate website ne bwate keregen ososo asumtandao YouTube ali na bokolika Tanecious apo center limited ulike yenge asumtandao YouTube na bokora chipicha cheito na bokora muno togosomia na bokora mangano sipi aliote kukolgereri asense moye chipicha na kubwa monna bokolika liuko asebali batete kuburia mangana matambe ataisana SMS alika info@taneciousapo.co.ke yani info@taneciousapo.co.ke amangana yonsi ipi napokonyora ikiraso munyagitari mbia mana sana daktari to as introduction engia kigima gogono mwanchu muligire nyokoro mugeni kigima kwa igure nganingo tole as studio nere ende nero ko bakira litukole Jumaine uchakirense monenusu oikachinza isato chemambia ya lero ebiro bito nigo bikogenda bwangu daktari twabere tukuligeria maruira mange ali muna Tanecious Herbal Center moko bokonyi mwaru bokorari gose services chinyinge no chiregali ya sensemo ya jogo kigima bono twaligereria mangi gocha twaligereire hypertension gose high blood pressure osilitalinde hypertension ero mwanchu mwagereria igambo lya nga kara kwanira ngo low blood pressure eyo manyekana tebuna hypotension tumanye nero nga inkige koreto bokongwobo ende nakitora botange ende nakitora burende onyekero kendo muntu obwate bona so chakira karato ango highlight gose overview inga ninki low blood pressure gose hypertension karibu asante sana ekara tugo kuonera amoroire aipa igotumine tina nigoro na aipo ni ise lakini lizuali neli igoro na inse igoma itegatigati nero bono enjere ndine umubero mwanya bantu onde bwensi ugwaka kuri kwa manyinga ose enkore eri gotu omaka dote ane enkore gwaka enkore ugwaka kuri gwenkoro na manyinga wosu kumotia somobere na kungusa kurwa somobere so enkoro is like a pump igwaka manyinga gochiaria
naende yakakoirana ekere nkore ye gutuma amanyingo chia somobere asomo no ribuge songa ase bari bakora pim pressure egotukuruka pressure ya igoro ekorokuna systolic yani asenjere ndena ugupima anakie nkore gusuguma amanyingo chia somobere nere ya igoro nekere ko yangusa kurwa somobere tawote abane ko relax egera amanyinga ya enda somobere airane gocha tuate abana pressure ya inse ikorokuna diastolic so ntubuate egento gikorokana average gose standard ya manyinga aya ubu gatagati bwa pressure yao ibwenete koba asomobero bone inere koroku pressure litangana so blood pressure nuko okogenda kwa manyinga na koirana lakini ekaro ari gatigati arari kuimbuli equilibrium etogote abana muntu otabwati pressure lakini ekara konyarekana nekere gusuguma yasuguma igoro mono igo pressure ya igoro yakoreke ya chiri igoro nekere ko relax ya relax kere igoro ne speed ya igoro mono twate pressure insi ya chirara igoro ibona biko nyarekana chi pressure ichonsi chibe igoro bona rero tutu kwa nana ekero amanyinga yao enkore gusuguma yasuguma inse nekere ko relax ya relax inse mono twamanya ko yirokana hypo gose low blood pressure so igase njere ndena amanyi enjere ikitoji ko kwana rero ne system mwingima tokorokana cardiovascular system ne cardiovascular ne bwadre ne diende tokorokana cerebrovascular yani enjere ndena emekia na manyinga nenkoro ebinte byonsi bikubwatira na sobwamo byasuguma gochiaria nkore yekere gwaka ekumnyokia manyinga emekia ime na manyinga aya manyene ari fluid like yanga buna amaji na haro nabwate kya uji gukora somobere lakini bona yasuguma makogenda nenjire gusuguma nare yapimu nenjire kuira ni gocha somobere nare yapimu so ikekere njire ndi amanyinga aya ekerata kire ko banomo ekere nkore igoro gosekere gusuguma amanyingo cyari ebwene usuguma amanyinga aya at speed tokorokana ya 120 yani emia yamo na 20 ine aro pressure igoro tukoroka systolic nekere kungusa kurwaria somobere eyanguse ngora kagoika kwanyorana ere speed yaye gose pressure ya tumia ere 80 gose 80 emeronge 5 ni 3 bono ekero konyorana kuchakira bwochi igoro ndubwate chirenches yegotira ekere gwetani uchigoro nyore yachire paka ya etani 140 paka ngo endira abandi paka yasuguma eye igoro yaenda paka 200 oinarwarete nenyense ekero konya yasugumire ikire 90 oinarwarete twatana abwate pressure ere igoro omayete ekero bwate pressure botambe bawatana pressure ya ere igoro bali gotana bwate pressure bosaigo tatiga abandi bali bagwa assume batana oyibona abwate pressure yaye ubwende comment ilietana ere igoro ikiaro muntu na bwate pressure erense ekere nkoreye igusuguma igoro na inse etafauti ne bwente ko bona keko na ote 120 na 80 ne tafauti ye bwente ko ba 40 mm per mercury yani jere nena etafauti ye karo kurusani ye igoro ne inse botambe bwente ko ba bona ndiro ko nyoro muntu agutwara umuchando pressure ye igoro ekali ose 140 lakini inse 80 etafauti ye gatia yo yachire 60 bona eya bera abnormal kwanse nyene kwarore bona ekarore tukukwana na pressure ye inse tebasa goetania ntukurukana 90 etwarukana systolic ekere nkore gusuma kuchiaria eje erenje nero lekere igoro nekere erense erenje nero lakini mone kere gatigati ere standard name 120/80 lakini mone nyore ya trimbukiro go chance eye igoro pressure yo gusukuma ya trimbukiro ya chirenze ya 90 ya chirenze ya 100 erenze ya 80 na yine ye igoro igoto wote abagwatwarire aipo nekero okurusana ni pressure ya inse ya igoro ne ya inse lakini naende chonsi chirenze onyore ne difference ne tane 40 na igone ne ina abnormal lakini bona ende karo otukwana daya ne haro erense ya 60 na biko nyarika nebense ya 60 na biko nyarika nebense ya 50 na biko nyarika nebense ya 39 gose 40 lakini wone moja ni kense ya 30 na bira nyarika nena no na manyinga itari ko nyarika ndi uchi asomobe so pressure tukwana rero pressure ya inse ingie ko pressure ya gendanse na kie egotoka yari bona na ote introduction intanga neri pressure ya inse ne kero amanyinga agusugumu gochi asomobere agusugumu atari goika 100 nekero aria kungusukuru mobere atari goika 60 twate abana obwate hypotension
usobwate low blood pressure. Bia mono daktari ase introduction ingia kigima elio mwancho muligeria kumanyanga etafauti ya high blood pressure, low blood pressure na medium. Medium mwekara banyinga tekerwa kabiyesu 120/80. Inera bakuruka normal. Nere normal. Yes. Lakini onyolenga 200/80 over what eyugere hyper. Nekero konyorere nsebonere gose 160 igobona nere yeto kwanira sedit kulelero. Miamono sana daktari ine ndubwate chi type ose low blood pressure nigere low blood pressure yemo. Ekarto kwanira igoro ya low blood pressure. Nekero yabeire piro. Standard yerieta keje yogo suguma manyinga. Rohe na poko ogwancho yebeke chi type ose chi class. Oyebeke class 1 class 2. Unabona karto kwanira osero systolic. Na poko nyarekana ekerero irense ya 100. Na biko nyarekana ebero ebense ya 80. Na biko nyarekana ebero ebense ya 70. Igo manyana roe yawe ya hitaniri erite nomo ya piro. Togorokana ya hitani nomo ya diastolic lakini ole systolic. Igo troji ya chirense sana. Na kero to kwana diastolic ne na biko nyarekana agency ya 60, agency ya 50, agency ya 40. Yonsi eyekere konyo gotrimboka go chance those are just classes. But low blood pressure, na high blood pressure, high blood pressure. Igona ekerora hypertension or hypertension. Miamono sana daktari igo low blood pressure never classified chinjira chinyingi yekutigara kwa low blood pressure. Low blood pressure. Yes, miamono sana mwanchi muligeria tole na Dr. Tanecious. Wasenere Joel Omayio kura Tanecious Herbal Center ogende totaya mangana maya igoro ya manyinga waka inse ngogenda tole tumanyenga inkikiragara manyinga ya kense. So what are the risk factors chira irere omonta atuare amanyinga wakanse turachakira gabo daktari otaba tulenga enchirole ole bwate nere kogera na kiburiro bugo chasumo birogo osembo chasumo birogo wono do we have the risk factors chumonto kotwara hypertension risk factors injiro chikogaro omonto twara low blood pressure but azini nintaraika sete risk factors ekeren kore ye waka twatebire igoro ya diastolic na systolic na binte bionsi bigo pimune machine ihona karura ari to ikaransa igaka otebe na wono ngwete nkora ya negwa ya nyamanyinga na gwa kanse sana usamanyinga na gwa kaigoro una wono ndiro konya umurwira we nyagitari ote no meto mutule ko ngati nkaigu yani na manyinga kore ku ngaka igoro ngarana pressure igoro ya amanyinga na biko yari kana kaigoro abamanyinga ko nyari kana kense but nakina tebera na to ekarto kwa negoro ya pressure ko tukwanire a system mwingima ya manyinga nemekine enkoro ekere enkore ye waka enkore nere kiri gusugume ko inside this pressure which asa manyinga usuguji asemekia egere suguma manyingo chialia ndobwate endo tokorokana ogwaka koliga usoko ogo pump na relax nero nebwate epiti ya so ekaroko pima pressure tuligo tiga nkoro isiko that's why tobwate na ase machine tokorokana e pressure monitor nebwate diastolic systolic na palpitation wose pulse yenkoro yani asinjire ndena no ene nkore yogo sukuma kwae tiri gwaka eyoliria manyinge kirege emakwirana bone egwaka ege ko relax yaka ge relax so enjire yegwaka nero nebwate e measurement yaye measurement yaye ekere normal itakire ko ba 72 beats per minute lakini wono ndiro konyorana na bere 72 beats per minute ogwaka kwae lakini bono amanyinga yako enda pressure yego suguma ni yeko ngusa erense oyu mujando noro rasi pressure na biko nyarekana yake 72 beats per minute lakini amanyinga pressure yego suguma erigoro bado igonole hypertension lakini bono ndire ko nyarekana amanyinga yagwakwa pressure gwaka ere normal lakini palpitation yao igerense
So igerense naki ekere kogenda nero enkore upalisi ya igwaka na biko nyarikana eira nense kuetani 72 lakini normally inkore jire chinsa jiri wapima utare umaye pima na bakonyorane palisi ya chirigo ose ekaro go ikaransi contract na bakonya ya chirigo so in normal pase karo montari boronge e condition sinjiri jigo determine na ekero go pima pressure na palisi yao na hiyo konyorire condition kikwa epimira so ekero takiri kwenda gupima pressure utakire onye kwa tarasa tambi ose kwagende distance utakire oikaranse o relax so tatia manyinga ali airane ali relax into normal na enkore yao relax into normal echaka go bit because ekaro gutara bwango osoko mnyoka te enkore yao gotendi kwa kabwango asoko ikerania e supply ya manyinga asoko ikerania o supply ya nutrients na oxygen go chia sa manyinga na ekero watarire osoko karansete okonyoro mobere ngo relax so ekaro go ikirenya gitari te go ikigana watana daktari mpime pressure relax for at least 30 minutes egero umanye ko koboko kwao e supply ya hoira nense y'umubere egero umanye gupima pulse bono abantu barokonyora e palpitation yabo erense lakini egero gupima pressure yabo nero kwanyora igerense abantu no kwimuki umutugo na bigo sinyana no kuragera asinge nje binte byose byakorereke enkore yigwaka ekari waka ngora bono the pressure ko initiate erense so igento gako niranira asenkoro manye ko henda risk factors enkore yigo push nere ko initiate the pressure so abantu mbale okonyara babwate emechando yenkoro tukuruka te cardio infections ama diseases ama conditions so emechande yenkoro na bekogera ekosi omonto atware either high blood pressure or zero blood pressure lakini tukuri ara mtu wa concentrate ya zero blood pressure ebintu mbire bikogera omonto otwara low blood pressure nigente tanga ni ko goro muntu twara low blood pressure igetangani neme enkoro yao how healthy is your heart na karto go kwanera enkoro ne kimo kyomobere kebwate obwanjani kero siri kegerete abantu bagochora obwanjani liuga linga enkoro ekaba chorere enkoro geminute bagwanjite so enkoro yao ekere bwate asira ekere ka asirigete ekere tabwati ubwanjani buli uga limo kwenye kolikase WhatsApp na kyango ekere tabwati ubwanjani bolia enunete eka asirigete ekine kigente tangani ke wa affect your pressure yao yeka to injire tabate abana otware birengererie bingi okonyora na pressure yao eita yabeire elevated Gusii yabeire down related so asenjire nena na bekoira nanse asenge njuye state of your heart abantu mbali buno bono konya babwate asira mingi iya ka asirigete kapisa omoja ni upime nkoro ya pressure na bokonya ora ne chero geterigo erigoro asenge njo yoborobori asenge njo enkoro ya yabeire affected egento kende na kero konyora emekia yao ebwata lot of crocs yani na etichete muna na tie kote abana enkoro nere gusuguma te pressure gusugumera ne gusuguma na kingo suguma manyinga aikirtu te fattest part yomubere yani arepi bone kero konyora na gatiao oragirte buya kabiso bwata mafuta mangi kabisa ijire mekime atichete so minute inko bitere liore enkoro yao esugume kapisa so igasenjire de gato kwana en chinguru enkoro ya ete tusuguma ochiali chia pandisa pressure gustia iraninse ekero kwanyore wasikira na enkoro gusuguma nyore yarosire irani pressure ya onse yani echinguru chia cyo gusuguma chikole chirani wose onyore na amanyinga yawo yo arama omono to the point na abantu mbale bakolia chindagera chigo tini amanyinga so if you are within your blood the thickness yo chikobanze yanyora na bono chi etakire chinguru chinka ekiara arama omono osugumu chiali kurende naende on the same note na bane bale bakolia ambechindagera amanyinga abatwara mafuta mangi paka kwanyora pressure abetakire gusuguma igerenyi so ekara amanyinga arama omono nabokonyora nabwenete koirani insali so abantu barokonya babwate amarwaire aw
under condition muna bona antu bali babwate sukari so ekero kutumia mario gali sukari mona ke kora batena sukari na pressure ibikoma chikoba sisters amario gali gutumia sukari mono nabagocha affect system yao yogosuguma nabakonyarikana affect amanyinga ogurugosugumwa guchiari gosa affect enkoro yao nabantu bandi babwate ai risk yo konyoro muchando unoyo nabantu babwate umuchando wenkoro enkoro yawe mochani enirachi nsemeyemo yes ekoro ya endachiri bono chinguru chiye gosuguma gochiari nabo chikonyarikana chibe wiki nabo chikonyarikana chibe chinke bono ekere gosuguma gochimoino kwanyorana emanyingao igakogenda ngora asingenjo ebimbete nsemeyemo ekento kende nekero konyorana enkore yao nguratwarire abe mechando tukurokana the cardiovascular disorder yani nejere ndiro konyora itariko muscles chirichaye chitariko ba supplied ne nerve electrons yani njere ndina njikonyora amanganari yaise abintu biribisa ine bikogere yakabuya kwaranyora line nkora yae ko akangora inde kwa kabwa yani asinjere ndina abantu barokonya babwate umuchando due to where and there ose asik umuchando gete condition gete ekogere nkora yae chinsa chindo konyora riko chinsa chinderengise bona abantu abonye gusumo cyarira nansi nabantu barokonyora amanyingabo aramake ebona tukoroka anemia so ekara manyinga yaramake nabikonyarikana airani system yao wose ogwaka kwa wose pressure yao airanense nabantu abara anemia nabantu okonyora muno bono nabokonyora abantu bakurusigwa manyinga abanemic abantu amanyinga abagosira asinginje twakwane to urere uri bondo bugutukuta amanyinga no bwenyorete that is cancer asinginjo omuntu agwatumu cyando sino yo kansende okorukemo yairanise asinginjo omuntu oyo ururiri rwabo erainage mbubwate pressure nabokonyarikana airanie umuchando o pressure ise iho asenjire ndena ekero bwate emechande ya pressure nabikonyarikana ekoiranise ekero bwate underlying conditions nabikonyarikana chikosi pressure yao koirana ise yes mwana sana daktari mwanchu muligilia togende tukoba na Dr. Joel Omayio kro Tanecious Herbal Center ogende tukotebia igoro yuburuire bwa low blood pressure gose hypertension abwasa kwanire igoro ya risk factors ibintu mbiroro oratoke kubwate gose condition gete chiragere wenyore kubwata umuchando yoiga timeti daktari gose pregnancy a condition you need montatu low blood pressure a condition ya pregnancy ne condition ya hormonal imbalance actually abasubati abande tari abange bakekera batu babere pregnant abikonyarikana pressure yabira nense and ndiri konyarikana pressure yabegende iguru so on the same note yabasubati aba igento yokogera pressure yabo yande iguru sense nande ingiri yo contribute yo kwa hormonal imbalance so ekero watu mujando bu hormonal imbalance abikonyarikana ira ni pressure yawo ise gose pressure yawo ikore egende iguru so the hormonal changes yicho mobere na chikogera chia munabona katwa kwandego ya umuntu sinabatetina umubiro yo mwanya bantu ikokoba control ikokoba regulated yani umuntu sinachikogera umuntu oba ikiale yendege tangani umuntu sinachigo chora inkyo korengereri umuntu sinachigo chora mudi kyokoba umuntu sinachigo chora na enkorosa ngabyo gwaka umuntu ngabyo kuboka so umuntu imbalance nabekogera umuntu atwale low blood pressure hypertension also atwale high blood pressure asante yes bia mono sana mwanchi muligereria yandira gutubwate gwetera Ndizi TV News Digital abonensema ya Facebook no tuli live abakore comment ya ugalia na bakore karangereri kya ugalia no nya YouTube no tuli live Ndizi TV News na boigo asenchira ya SMS na bagutuma kubulia kwa ugocha se daktari gigase studio kolengana ninga na tubwate tugukwanira se chinga kichiga igoro ya hypertension eyo manyekana tebuna low blood pressure chinga kitogendrete byiga kayora nyara mangana yaiga onya taligeta senikia Ndizi TV bakubwatira na Tanecious Herbal Center Daktari Joel Omayio kera litikole Jumaine na agocha gigase studio tukwanira igoro yemechande mengi ntuli gukwana busaigo mwanchu muligereria aiga no kurobo manyi no kurobo semia ekero bwate condition neyo
tobesa kuna guchandika Tanecious Herbal Center egotoka aria se omochojogo aiga sensemo ya bosongo no konyora na daktari na ndingo charo ko namba yesimi ekero muganetie ekero bwato muchando nde bwensi na bakonyara kugokorera obakongu bwao ase chidaika chinke kegima sengencho iyo nere mirimo yabo igobana tobaisa kwimuka bose ekero morobiri buno yoiga okugochera asembeo asengencho faida ya omwanchu murigeria nabo igo nabakogendera gututumira okubulia kwao comment yao gosekerengeri kiao wetera asenchira ye mitandao ndochenga engineer Friendly Kinyabaro no ari asumurubulio agote bagendrete gwenjo ya show kabisa agonte binga umwaro mitosara na daktari nimbaroche ase studio ega singi ya kigima daktari endelee kusonga mbele yokoro kwa engineer Friendly Kinyabaro agote banagendrete kubwati umurubulio kigima na etimeti nga yokubwati umurubulio koru mwanchu murigeria tume ujumbe yao asengenjo ninche kwenye bwatia ende ninche ko yerigereria asenchira yoboikirano kegima daktari tokero togenda tutigariti chinsa nsini nigo togenda se studio toranyora litangaso nabokora tumenye bono ekero tuamanyire risk factors nganki keragere wenyore gwatwarira umuchando yo nande twaroringa ase clinic keno ase center ya Tanecious Herbal Clinic ose center wabokonyi mborororo umete daktari tali goche studio kwanire gento atali konyara kurubo bokoreri ebyonsi pia okwanira niko kubinyora suburaisi alia jogo na ningo chalo ko inamba yesimi ogere okwanenere eyemo aseyemo tutaragenda se signs and symptoms go se biorokerelio mbirororo umete na nyora daktari maruira aya biorokerelio ndigo bichiranite mono ende toteba butambe ngakero ko igure gento gete tiga kunacha otebenga bono yuno muchando blood pressure osono muchando o high blood pressure igo kwenda orengwe nande tuli kunya kwenda atambe nsaiga jogo gaiga Tanecious Herbal Center no ere nyombe nene una daktari akwere diari go tokora introduction igo bono tobese gutwara gitamero kende gionse daktari tutaraenda se bimanyererio ebiorokererio kara umanchu murigire namba yesimi naro kero kendo utagete gosoka agenda obisi utagitara manyi namba ya yesimi bunere kawaida a promise no wente konyore namba yesimi ere right ya ole rumna bande bagotabana ene right yana bon okonyore namba yesimi gose contact ya Tanecious ni right yao so ekeruta gete kuika Tanecious Herbal Center onyore Dr. Jerry Omayio oyore bosibwe no asiri tukolia rero egera kulingoli inamba yesimi ngororo kabisa enoti isano ibere isano emo kianda ibere inye isano yani 0726 924545 gokonyora ibwanje tugutumia aria seto korokano mutandao na bukumnyoka so mutandao Facebook ulika Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Store Tanecious Herbal Clinic yonsi evi no birali usena ya account yo konyora asamo aso mutandao o Facebook egero rusi namba yesimio rusi email yo rusi website ororeke ndiyonsi kedio tagete gosa senjerende oenda seri uko ulike info@tanecioushherbal.co.ke na nina bukumnyoka so mutandao o YouTube orore amangana yonsi asomese moyechibicha ailika Tanecious Herbal Center Limited as YouTube biamono iyo nere asichinsemo au uranyore Dr. Joel Omayio namba yes minigere rice kegimano ichi nigonye bwatereto motu nigateba 0726 92 45 45 nabera nyororo igo ndigo kumwakera is just a phone call away aibuno gwake simigansa chinde chonsi nabago ko obokorere sengencho bjagitali barabo no akerusa stay obutuko you have to respond asengencho oru obokorere wono togenda suba ngo daktari ebyorokereri buburo irobo igatolenga mbikabwe kaine na ebya high blood pressure gosebiro bibire independent kivyao egero mancho muligele karara igunga na igwete enchirageteiga na bakubwataniga mnyoke gocha Tanecious egerali ngoriwe omanyete madam Zara ikwabatebi na bagwakira daktari simisende yonse lakini bona iga no nda seti bona tongake kyara tego so bona chisa chinde chonsi na bagwaka bona ebiyorokere limbiro omuntu agutwara omanyana ndabaze gutoka nimbwato muchando high blood pressure bati kyorokere liekamo
gose bibere gose bitatu ebigo gokonya kumanyana n'ubwate omochando nakia kware twatebetana egente getang'ani togokora tutagenda atambe tusomie omorigereri Ndizi TV oborwaire ninki inki egekoroka oborwaire egero omanya amarwaire aya nagento gegwa affect omobere asenchereria ase gogegwa affect na bikonyarekana bishe gose bibwekane ebimanyiriri byaye igekara kwanya kwigure kimanyiriri ekemo tegokebwatere ekemo tebe na bonto tukumyoka paka omochando natebe tugwana oroyo omunyoko ogorerio nkurwari ore omochando omong'ao okosi omong'ao igo ogotegerera asuwa ogoikerano lakini naende ebimanyiriri ebekara kwanyorere n'obwate bitatu ayoko omunyoko ochori ngoriwe egasi omonyagitane machine nogo confirm ego confirm erina ebimanyiriri ebi ego bibire ebyoborwaire gete tarigete egere biri bibwekaine gose amarwaire ari abwekanete ebimanyiririo egere orwari boribo obwate torwari bori obong'ao so ebimanyiririo by'omonto ekara gotwara low blood pressure lakini nainde onyorena amariogo omonto akonywekara bwate high blood pressure tari arakonywekara bwate low blood pressure igo abande nabagoteana imanyiriri byabwekani na pressure so nimbwate natetigo nimbwate pressure nakekora twachaka natie gotebana tubaze gotebana omonto abwate pressure ise itabwate high blood pressure low blood pressure gosare normal ikera pressure is not pressure so ekero bwate low blood pressure imanyiriri mbiro gotwara neke manyiriri gatangani gotwara nekero ogotwara ro edness yani omotuo oigwete oworosete omotwe tuigwete yani ogwete no tubwati omotwe meta ntumbere bakoeresa igo so ntete koeresa buno muruira koeresa buna kuigwa nari oramanya manyiriri bigoteba nkoiguna daktari nkoiguna omotutoi yani timbwati omotwe so asenjerere na omotwe ro omugusu kabisa na indorosete bono kuiguna uri guchakira guchinse ikine kikimanyiriri getangana ikimanyiriri kendi ya kabiri nekero kuiguna obwate mild headache ukoigu mutunoro lakini tokoretiki tuyo yani no buri guna na yumutu yo gwateri ya nyibwirete imime omonyerere so you can't explain umutu yo ngakiwati lakini nabugwete na nobwate kinobwate problem nero egento kende okutwara osike manyiriri kende okutwara kwa maana nobwate omonye na urasi kutoka kubwate low blood pressure ne esign eri oburwaire tokorokana Parkinson's oburwaire wa Parkinson's no oburwaire buri okonyora omonto akonyegerigo yani agete kuna akonyegerigo egara take konyegerigo mona aranyegerigo no koboko iga gokirete inero Parkinson's lakini mona ikirubwate ebimanyiriri bunebyo yani asenjire ndigwete no konyegerigo ogufa iplate yes taso umuntu uri bwigesomo yani okojiguno okonyakonyagari w'umubiri omugima turi stable ikine kemanyiriri kende na abanda atoke nimbwate low blood pressure yes ikemanyiriri kende kero bwate blood pressure irense hypertension na kero konyorana amaisao aita korari taturi aita korra tai korra tambe ose uchiari okorana nebintu bire purupuru tokorokana bluish vision yani asenjere na tari clear ekero korra rumbe litaturi atari korra byo uchiari kose ogochikorigerero chia soborabu kwatwara eye fatigue yani njere na amaisao akorosa okorana bontingi wetindigerero tokonyara korigerero ekero palip direct tokonyara korigerero chia soborabu yani obera nyumba sekiri go gochikosa gochia somu gasoko iguna bono kwarara obura bugeto bogocha borapu nomo amaisa akorasa ina bokumanyana na bura to kubwate low blood pressure ekento kene nekero kuigu ore dizziness dizziness yani njirende na orosete gose ore obwate fatigue rego yani asenjirende na obutokanete wana ndukuburi bale okorosa nuko butokana ta futigiero ekero butokana ta somobere obwate fatigue negero le dis yani orosete yani jirindina nyibwete ndosete dingwete inkorekende meda ndo bali batali aboro lakini arosete busaiga kubukana bona abo gokurubure no korosi nda no kori ndagera yani ori rosete kapisa oirane tense ne jirinde nekero bwate esiorori rioka dizziness eometo mtopreto nako anamambiririo taracha onte inga manyeri daktari acha gotaiga tiabo dizziness alafu na kikilivo na fainting
dizziness, fatigue na fainting. Fainting inekero kuiguno esioro liora hakerensi yani na bogwa keranso mate when you faint you go hakerensi. So oigwete na next minute ngwa kerensi lakini ndo gwa keransi bon. Yani gwete na horoset. Igoro gokora na gotuke karo preto ni ara ire na bari konya kuligere na ngakibo ingi osikira. Gosanda ke na bira tuko muire na yo na ara rojo bwate ro blood pressure akamanyiriria. So imanyiriria ebyo ne binde binge buna bono manyete abantu barokonyora bwate low blood pressure. Umuntu oye karago kwana akuiguno tete korosa yani tari kunyara gosokia mangana buya iko pressure ya chirense sana umanyete so tari epo gosokia speech yani mangana ya tari gosoka kuri umuntu buya nani ndiro konyora karo pressure ya chirense iga amarika gweta ka umugongo ebigoti gweta yani wona ne bigoti goko iguno onyora se otoriri ebigoti byao onyora se bwegeke turi kunyara gotenna buya imanyiririe bine vinge kiwacha kiriko bigwa yento kora ete ochandika Tanecious noire munyoko kumyoka guoka gosenjungora goserine pikipiki ine gari inchupa kale Tanecious ekere turingori nando manye to buye bwa Tanecious turi konya gotebana igwe bimanyiriri mbwate ayugo cyo karanse iga shito nere iguna go karanse to bime dore pressure ya umbuyere to bime sukari ya umbuyere umubero na cyumubero mugimore to gotebi. Yes, asante daktari. Producer ito Joshua Uta onta ito ndo mutumo kake enda mabuli nara aboli riabere egere nguchindu kokuboli egere umuiraneri ende mbara bagende tukutumaga igase enchira SMS na haronko yaligereria ndi na inche nimbwate eliane na inche ngochande ngokuboli ndi nayo mwanchu muligereria nyokubwata libolio tosiekererwa isiko tonyore gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News Digital abone sema ya Facebook beka liboli ria ororo nkolirora iga weika mboli daktari asengencho yao igobana tubaisa gukumi ngaliboli gwatu metekare ndo chimbara bato metekere karato cha kumorovelio nkobolinde ekeronkoira na korwa asensemo yende ye studio tole na Dr. Joel Omayio korwa Tanecious Herbal Center iyo korobo gwenya otumeka chinchira cha natural igona kitoko na okwanira igoro yoboroire bwa low blood pressure ne karato okwana boruire bonde bwensi daktari gabwato bumanyi asenye gitali ya Tanecious Herbal Center tobeso gosuka enero Ndizi TV obwansu bomusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii. Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakira chinsa isano na isato chiamugaso iguika ikomeye chiamargoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asechingero chabasai anikumbe toke maine anikumbe topima akiese yeah wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simetandao chingero chiya aliyakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulio gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Kiremambia Jama tuku wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa isato ime ya Ndizi TV Una botambe to gochakeri iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire uritukuri goro
no botuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara umete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia no mada na ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na enzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe mwanjo murigeri intura gotiga maiga mana intwe no to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuriao asenjire ndunge kigima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yoboshirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mo gotorora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkiriye imeya Ndizi TV Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingera ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester systema, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Nabuko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mana naende mwanchi muligereri yabwe getaseni kya Ndizi TV bwanchete asoko nyore merubuli mia asomono bweke Gusii chinsa emerongo ebere na inye obuyo buboigo nigo bogotoka asenye gitali ya Tanecious Herbal Center iyo bwato buja asokuligereri omubirogo na koranga muchando kiubwate kwanyoro bugwenya bwa bwango egera naye kwabo mugima gwakora emirimo yawo bunebwenerete mubiro bwato bonyamasi nigoro mubiro muya nekaro buruire bwamanyekanire mapema naro nigo gokonywa mapema engencheye kero kende tubwato bosirelio koigunga nechi symptoms gete kwaigwa ati aba bunechi daktari ateba kwaigwa fatigue kwaigwa omotuni goko gwatya kwaigwa enchiragete kwaombia kwamnyoka kwagora ntetereiga abona mamacho gokora aigenda burungi mpaka Tanecious Herbal Center mulekwa nechi machine bali gokora na magoko nechi machine chikumulika chiroro mubiro gombo bekyubwate egero kwaigwa maliogo na mapema na kieko garakera litikulia Jumanne daktari ito oikase studio Dr. Omayio ochoto ubumanyi timetinga yora nyoro basemi buno boiga
bwabosa ayegasi ono konyoro bosemia asuibwete bobe minyokamba koro daktari karibu ende twiranire korwa ase omutimoko nagotengana bwata mabuli aliange aneiga 5 amubolia omoligereria anyara kobaga kubolia litangani producer ne Joshua Uta na buli goro yo monto kero kende ndroko binchara for a long time kwanyoranga tubwati nguru nigobutokanete fatigue anoko faint na bogo faint onotebanga kero kende eyenebo muchandolo blood pressure gosono muntu bwe ngata egero mubiroye osinyugogore gasi burungi elinde otebanga muntu naro kuligereria kerobu gosibona muneta eliga weso kuligereria maliga na bago chaka kurwa maiso instantly nero teba kero kende oyuno muchando orabolo blood pressure gosono yo vision na bintu binde ayuna maboli abere kurwa se producer ito Joshua Autankolengi na aboli biyebuna kwateba alafu nainde muligereria nare oboli wetera senchira ye SMS otebanga bwa kirebya kindly uliza daktari kama anatibu hepatitis B tafadhali taligetire tali ya kulende atete koini kwaya no mochandonde na orto chokuligichinga kitukwanire kulenda kubulinga ine ngoyo bweniole divina morako rwa South Mugrango agotebanga mwana mtusara na daktari itotwanchita se studio karibu sana uyo na romurubulio gotokonya tuamanya mange asante daktari abarikiwe sana Jumaina ya eta tulimisi sana mbia mwana sana divina kulende daktari ikire ase studio Evelyn Bikoronera kubwate kura chinsemo cha Mountain View Nairobi agoteba a very good informing and educative program indeed daktari abarikiwe sana nikikuja Kisii nitamtafuta daktari asante sana Evelyn Bikoro kura chinsemo cha Mountain View Nairobi karongo cha sensemo SMS ase umtandao ito on news Ndizi TV News Digital akoro kwa Edwin Ratemo agoteba kura Nairobi watching say hi to daktari asante Honorable Nyambaro Fred agoteba always top notch broadcasting and well researched insight in Ndizi TV News Digital Brighton Makori Saron Tita sagotea daktari sana kwa studio mbia mono sana engineer Honorable Charles Luanga Ogato agotebanga noale asomurubelio echine chujumbe nkoligereria ejicho mwanchu muligereria egerentara daktari iribaga daktari nelia mabolia yubono ayo kwa boligwe hepatitis B na boigo igoro yenchara omanyete kinko enda sama bolia nibi nate abana ewikieri muri ni misi sana hata mimi ni wa misi sana omanyete ekero dangu kwana na inu onko igubuya so na rorire na inu ekero monte gerete go muko igubuya so yes, I'm happy and I'm proud to say I missed you too buna barigereria ba Ndizi TV bono ngirane ase amabolia ekero oigwete ubwate fatigue dizziness yani igwete buno taigweti ase nginjo tarari ndagera iyo manyete tekoreta asitoko endana inkieke kogera abantu bande batwara low blood pressure omanyete owakwa manyinga kobanse okonyuru kuri endagera nabo gokosi amanyinga ya kense meaning ina ekero wadreirie endagera nande abantu mbaro konyorana okay most people ekeren chari ko baria e will affect psychologically yani atanyara ko koragenda tane ngikichi ikisa astonye timbu atindagera tingo korakende so o affect a system mungi mayayo mobere bona benya kana pressure ya manyingo pimejisi ekyonyorege korete kirense lakini erense because utarari endagera so ko kuri endagera eirane nomo lakini atebana chi condition nje chikogera umuntu apime pressure anyore kirense patie karo kwanyore kirense chise ekyo kwamanye kurigereri bono obona bubuye bugo cha Tanecious because kurigereri tulina inkosi kiye kogera pressure yawo yeirana tokonyone yendagera togotebya utakora asinge njogo dre kuri ndagera make your pattern yo kuri ndagera be consistent yani ebe chinsa chirigoro igoronya sasaba aikwali sasaba tokonyora yakosi kunabo muchande yende twakoiryo igobono nabikonya kana pressure yaira nense asinge njo kwanyoru kuri ndagero sotarari ndagera nabandi baro konyorana asinge njo asete ti mind yae una ntarari ndagera igotimbu atinguru
to bona tari kwinyora na chinguru njire asomobere kigachire kire stored for ekero utarari ndagera lakini mona singe you are psychologically set muna chiza kirije ochigo gachugo tari ndagera omobere ochako feel weak ochako feel fatigue ochaka koiguno utaigwete asinge njo yake your mind yego tebina chiza chugoragera njiraika igo chinguru chako deki chako body so you inaboko nyara kwa very affected psychologically obe utwari bimanyiririe osonyore okotari ndagero kwao kwiraniri wakosiri pressure yawe chisecho yabeire aipo igento kende nekara kurigeria sekero amaisa ya mwanya abantu tokorogana vision na singincho akoba determined by nerves the strength ya nerves chao chikurwa chigo cha samaiso mbale okonyora batabu ati muchando ndonsi lakini okorra kwabo nkolifa tote abana mbali korra tambe abantu barokonyora nerves chabo chire wiki ntese stati mu murike no burabuga no bwetochi ebuko mu affect na bakorra musunto manya bakoraki abandi bali strong enough bago face the right unabona bakonyora umuntu aligirira sasega atafire tenati akonyora umuntu abasomera ibi akosoma boli ibi getabu asumuga sigoro itari ko mu affect na abandi bali na ere noene akara kuriye ako face burabonye ko kumurika kurwari go sekara obukire igoro okonyora guikarigire linse ikiata akonyara go face direct because of yininia lakini aendekera ubwatu muchando yoro blood pressure abikonyarikana okoreki okosie amaisao ose vision yao ebe poor abikonyarikana vision yao ebe enke yani tukurukana short sighted tukunyara korata mande wata no muntu gakurwari nje timuro chipa kuigirensa ali ngocha komora asinge nje yak pressure yaye irinse na ndo nyore na pressure yao na beko ba determined asinge nje ya maiso abantu bali bagutwara pressure ya maiso abantu bali bagutwara pressure iri genetico yani binary tgocha bono no na mainaye aguika atwa akonyora chakiri kumwati asinge nje pressure ya chire itaigoro ose ya chirense yes bia mono sana kagerete ibuleli kwarira ndipia muligere na robolinga kindly ask daktari on hepatitis B treatment usenkurware obo koleri obo gosobo gweni obo hepatitis no burwaire bo kolirini na ekaro muchandora asirini na biko nyalikana obe solved na inje as Tanecious %, lakini depending ne stage ya hepatitis ya ikire asirini yao ikiara stage nero guika asirini litanyare kubweneka lakini ne stage nere mapema na henda aso kwereneri asobu agara kine steka chinke Tanecious ebwate amariogo ari natural na marioga atukuruka hapo gose natural niga kubwate cio mubere kurwana no burwire bakoriteki boro mubero so ekartu akoire iriogo ryo kurwana ryosiri gukonya lini rya okurusia ebirusi biribiroro bya hepatitis ekarobire mapema gose ekarobire stage erebwa ere enyingake naboko nyora byarire kurwo igokwa bwenire lakini ekarobia chire gikigetambe yani asenjire nina ensemo yelini ryao lirwarite ere nene mono kubwense merito kubwatesia egere burwani buriro bone gotwatana bwachira atambe yani asenjire ndena boikire point na toikuipu lini rire boronge ensemo yere boronge amario gaya kapisa iyendere nene ikiarnu burwini ntukire moyo kurwania unabona hepatitis yako boli ne virusi so ne virusi bire moyo bikurwania wocha asare boronge igobona kabire binge ko bwaga na bikonyarekanana byahitanirie point utagwene lakini garabire point ya mapema abikonyarikana obwene bia mono sana divina murakoro nyamarambe igapongeza umurubiro kigima enchingubuli naringe nekernale kona koligeria na ruchinga extreme low blood pressure daktari can lead to a condition na roche ekrokwa a shock nataka kumayanga a condition yiga a shock extreme low blood pressure symptoms chia shock ondona kere condition ya very extreme a condition ina got a very shock na roche something like that yes chi symptoms chia shock out of the extreme low blood pressure nchire chieji ekarto kwana shock hande karonko memorize into kwanete a shock asini ni tukayekuneleka to kwanele stroke a shock abanta bangi bamaitena nestime go gwaka shock
So umuntu utara kunestime mo shock tometie shock ningi. So no ene kero konyora ne bintu biru umuntu akone otane kras ewaye kras ko ngake shock. So shock ne kero umuntu ebimu by'umubiro because turiwa paka byabante point bitanyare gukora kibitanyare gukora imirimo. So na biko nyare kana tiri stroke lakini ende stroke na biko kosi shock. So ekero ubwate ekere kimu cy'umubiro kibwate shock immunity gekoba partially paralyzed for a certain time was continuous. So ekero pressure ya chirense na pressure tukurukana hypo na manyinga agwakwa ngora ne manyinga isababu kugera enkole continuous ikaro yatinire go gwakure na singenjo na manyinga na arakubuguri nutrients amanyinga na arakubuguri oxygen amanyinga ya na arakuirire cells cy'umubiro what it needs to make your functional. So ekera manyinga ya achirense mono immunity na tarigo ikachinse mochina tarigo ikirie ndagera ne oxygen yeye osia chi cells cyo cy'umubi. So meaning ina amanya ko ba starved cyaba shocked yani asinjire nina nchiko nyara okore gas burunga. So ekero umuntu abwate a shock nabeko mukosi atware low blood pressure lakini ende low blood pressure nabeko kosi a shock iseita we aso umuntu uriwe songo mukoro tabana vice versa. Yes. Okay. Igona so mirenga na bokero kende kero kwanyorire eshokiye kero kende naburi ebe nabokueba otwale no nyene confusion. You know ekero bwato shock emoja ni shock ina sana umuntu igone kerto tabana nervous system yao ya very shocked nervous system wiring y'umubiri unestimate whatever. So ekero ya very shocked na biko nyarekana oconverse. Okay. Na biko nyarekana so umuntu uriwe ndwe songo obe paralyzed na biko nyarekana yani asinjiri ndina the functions cy'umubiro yani umubiro turi go koregasi buno korete buno bwendete asinjiri ndonye no koboko na bukorasi nyono nuko imuka igoro gukire ko venambu kukwa mabo onye no bongo nabira atoke bono ore at a point ore shocked ukirete yani bono umuntu nawe tena tokunyara turi gukwana turi kingi kendrete yani urabu asinjiri ndina turi kwemanya turi asore tuiyo. Yes. Mwancho moligi narumbole tiri tukuligoro agante byukwanira about blood donation. Ndarusiwa manyinga osenga achire go donate. Incha manyinga na ngerere go sena cause low blood pressure osikurusiwa manyinga for so many times. Narumbole tiga agante daktari tiga kwanire about blood donation na low blood pressure ose high blood pressure. But rero mononte tukwanire a blood donation no wamate wa low blood pressure. Low blood pressure na blood donation. Again take tanga ni utara donate blood. Oyo kurusia. Amanyinga nabwente gupimana amanyinga yao naisaine na excess. Wose naisaine aranyare kurusiko. So that to kana ahikwa wata manyinga wese no gutumika ibweka na ngurusi ole ngutyo gutware deficit ngutyo ko anemic na ndina kwa na anemic na biko ko low blood pressure. So asenjere ndina amanyinga tutaki kurusi more frequently but unless amanyinga yao ku manufacture so mubiro kare igoro na nkubuchare inkie ko ero umuntu odonate blood agutonedi blood asinjate tiko konyo ubugima bwoyonde lakini to gokonyo ubugima bwoyonde ati the risk ubugima bwao igonye tubwati amanyinga isaine to kunyara kurusiko ane tumanye tina condition kiragero umunyagitari akurusie amanyinga karoje na yao gakurusigwa abeire ro lakini omocha ni urusi amanyinga na ku manufacture abamake asomobero osasinjire ndeno munabona umuntu bwate deficiency ya iron tokunyara kurusia manyinga because komenta kwa manyinga asomobero ikokolense igogo ikorigere na iron yao asomobero na kiesaine lakini ibintu byonsi umunyagitari nero korigere atara kurusi igo asenjere na muntu tatakiri kurusi manyinga lioka to the point akuchikoira nase abanemic abokonyora kosiri low blood pressure na low blood pressure nabeko again caused no muntu okonya koba transfuse yani amanyinga okonya kubekerwa amanyinga
na ikero kunya kubikirwa manyinga onye tali accident kwanyora akearimo obikirwa manyinga rero na inda chaere abo kunyora ukunya gukora gukwa manyinga kwa bekerwa ahiranirese usekero kunya kubikirwa na manyinga aya kunya kubikirwa manyia ekarate ruchiko baga kuigwa naya nabo kunyora akosi low blood pressure so ukurusia na kubeka nabo gukos low blood pressure. Pia mwana sana daktari nindoche Krisorina kura chinsema cha Westlands Nairobi agotebanga ndo bisi mbwatiti buyo murubulio wobo channel na daktari Joel Omayio ayana mashabiki yetu kura chinsema cha Nairobi count 047 bakobwatia bene murubulio mutingu kura Ndizi TV News. Asante sana mwensi balimunga natakulika ndoche Maria Ugao kura chinsema cha Ogimbo Machoge chache agotebanga well represented daktari agenda tokotwa ujusi yebirengo bigora. Asante na barikiwe sana ndoche Rose Nyaboga kura chinsemo cha Mangere nera goteba mwana mtosara na kororira se studio kwani daktari ntoligo suka na tole na mama minto Jane Barongo nonyaka igwete bobe nigotokona kumubeka ase amasabo kwani daktari mono bia mono sana Rose Nyaboga kura chinsemo cha Mangere na mwensi balimugenda tokubwati umurubiri gwetera senchira yimitandao gwetera se TV cha ino muri nyumba tokubaganiria maya na indegendera konyorobo semya bunga bunoboiga ituko ndio na ndora achikubonyora ndonsi Ndizi TV na Rubwansu Gusii tokubwatira na Tanecious Herbal Center na daktari ito obwato bumanyi bwibirango bigoro nere Dr. Joel Omayio. Daktari asange njebiro bito bikogenda asobwango mono dizie etopiki ebwatetense na konyoranga chinsa chikogendera gusuka asobwango. Kero kendo umuntu bono utokireka bwato muchando yo ochire Tanecious Herbal Center otwalire omuchando yo iga ngaki atakere ko yo handle usene ki atakere ko manage omuchando yoiga na kero kendo muntu nabo olienga andabwatia machike karona nyorire oburuiro boiga nimbu enembe nomo ngicha manyinga nabe nomo now omuchando o hypotension no muchando oroburwaire na sometimes ore condition inge ko nabe kamarieta yabere omuchando yo hypotension ekero prolongiri tunga hypertension because hypertension okonyoro umuntu abekira samariogo continuous mostly turikonya abantu bari hypertension baire mariogo bakonyi continuous asingenjo yake mostly abange nyagitaji nyinge chiko yo andru ne condition is not a permanent issue thing asingenjo emochani ebe permanent te kobagika itara irobo mabwao so asenjere ndira ene condition egocha in life na bikonya kaneche rero usechinsa gete buno bona ate abana na bikore tunekera umuntu analite kuri ndagera atarari utumire oba wiki lakini pressure yakora kiyagendansi so hypotension ne pressure gupima in a certain time onyorere nsira bekoba in a certain period of time ose ebe in a long period of time so a condition ya hypo ekererense sana enjira nere buna boneka gwikira Tanecious ntubwate Apple products ukonywa cyayereta igoro na sometimes ye condition yeye ngochere asinginjo ye causes cyao chikoreta asimwanya bantu so utoke utwali birengererie binge nutekiro korerwe counseling ekero gwakorera counseling kwiranire nomo okonyore condition iri yasirire so igende getangani gwika tura identify na kiye ko Tanecious iri important ya sore umurigereria eko tukura manya ekosi ya hypotension yao tumanye go kwa mario muna bono ndiro konyora abantu bari bagutumia caffeine nyinge caffeine une kawa ya machani ekero watumire nyinge na beko ekosi hyper ose hypo bona ekero ya kosi hypo obwenete ko withdraw na a condition ya hypo pia na beko ba cause dia singi yo gutumia yo kunywa mache amange igo withdraw machari so this condition igo tana kwanyura mache abeira amange asiri sodium kuri mubiro asiri abeira amange mono so omocha ni old kunywa machari for some time okonyora yirenire burunge igo a condition sana ya hypo
trikoba treated buna a wrong time condition because emotion is evera sore gekegetambe nabokonyora ya wafe gitiri in the wrong run so naende a condition yeye mbwango osenda isi bunabone karwo ikira Tanecious ko yikinie chegoro lakini bone condition ya hypo na bikonya kana ere tu asinginjo obwato omochando buburuire gete na bange bari munabone konyora umuntu abataba daktari umunyagitari antetina pressure nekere kunya kwenda nsiga na asinginjo narwari to buburuire bwa pressure na kure gose pressure inabiko nyareka nebe hypo because ya mariogo bwate high blood pressure hypertension kwarire so asinge njoko ya nyota liko pima na mariogo ali yakoirania pressure nse ayirani paka yaba hypo so if you withdraw amariogo ali yani asinjirene na gogotika kunywa mariogo ali naboko nyora irenire kawaida iwa asinjirene ne lingo tabana omochando yo hypo naboko be condition na naboko be disease okobe disease karo kwa yo tigire o prolongire lakini mono ole disease dangerous igugoita bwango kubwa hyper lakini naboko be condition na chiteka njiri kwa pima kwa nyorerense lakini goko unabona amariogo naruranyi gusindagera nchirurarie unabona ate na abantu bakuri chindagera chigo thin blood unabona kitungo sa umuko yenywa segeka so ekero kuri chindagera bunichi asegeka for a long period of time na biko nyareka na manyinga ya abamao airana nsigento okora nuko withdraw kurwa chindagera chiri lakini mono na kiyo okora manye binte byonse nengi yakose nuko munyako cha Tanecious egera tuligere torore kose yes bia mono daktari gokorira naende na ki prevention ne area ya momwancho muligeria ere ihani bogore dichionsi pi egera tibwenyora kubwate omuchando yetwaligerera ngo isiko yotwara na kyubwenerete koyo menyanoro se na kyoku manage na kibono tora tango muchando yiga to besegwekera omwancho muligerere omuchando hypertension tari muchando ratebe na nonyare ko you avoid pieso bumabwao kutatiga turi gochana gogoita igasenjerene no muchando asumuntu uri moyo mwanya bantu uranyore ochire nimugose kabere lakini andake taika koyemanya asingenjo ebinde binatebe binge na bikogera ocha bone gento ogokora go prevent na kor kwanyore chi condition yigo chi symptoms yigo twateba obwate ya mose ibere omunyoka baka Tanecious opimona no robwate togote binkyo gwa foi gose otige koria chikaveni chinyinge otige konywa marua otige gutwara stress ikyabande bawante na yabire nomo otige koria onye kugupima gukonywa mario gubwate high blood pressure umanye na gukonywa ngonyure gugupima tekora kitegena so ebinde biko gwa foi is a lifestyle disease so avoid orende lifestyle yawo nabokonya gwa foi a condition yeye ya hypo tension. Bia mana sana kera tutugari chideka chinka sana akoro kwa oyo nere agotebanga ask daktari on diagnosis of polystemia no agotebanga kubuligo iswali ligia sana but in a wrong forum diagnosis tinaletiko yakora on camera asinge nchona mwanya bantu nde bwensi omochani omotebina gendo nyuriyogo gete asuburuire gete no riyogo ritari manyiti osomo toje metenere bwekaine nakieko roko nyora abantu ko iguno muntu nachieta akaberie concussion ikamuita asinge njo yake achieta akabweka ni mete akanywa namba ibere dosage yayo monyene toje manyiti igona kieko rango tebana diagnosis onyitigete ekarwa chire Tanecious yes polystemia ngento kidakta polystemia no mochando okay meyacha kwa siku nyingine ni sawa ntochito yoligereria kuri ndo mwanchu muligere tuligetirie tali yao ekero gutumi ujumbe mbi ya kwalikerie tali yao kwalikanonye na sokorwa nalie ko baburunge akero kubulia libulio ndoche Ruben omwenga kuro chinsemo chia miriri nera agoteba kone daktari no tuli ase studio agotebanga complications nchirororo ekero gutumeka amariogo akoro Tanecious Herbal Center ekero kurwali muchando yo ekero kurwali muchando boli ngirishwali complications agoteba chinde nchiro chibe isagotoka ekero random medication complications
asumu jando ndubonse karoko yorwaria ngotoka chirichiro but ekero gutumia amariogo ahapo nando oire edose chingia no munyagitari echikoba minimal. Yes. Complication yechinaji asirieta lite bakorukana side effect. So depending na amariogo ayenjiro ko yatumia no mubero because umubero no bwangeta amariogo gete naturally umubero ye na hande amariogo naruranyu ari act no mubero. So complication is echikoba depending ningie ko kwaegwa ngokoha ngaikwaegwa lakini mono ekero gutumia amariogo ahapo was natural igabwate minimal side effect igabwate minimal complications chirache after gwatumire amariogo yani ngana chiboho chinsinini ukonyara kwandu bono bia mono arusi nandu iranire agotebanga kero kende what is the best diet ekero monto abwate low blood pressure agotebanga for example you are a caregiver, what are you supposed to feed the patient with low blood pressure egere anyar kobaga komenya health chindageranchire okonyora chigo stimulate but first no wente go identify omuntu buna bono mayete caffeine no etwachiro kachimbe caffeine go stimulate chire pressure but again nabo chiko yiraninse so oikora identify omuntu oyo okoiriogo no muntu okoba affected na caffeine yaimokie gosiraninse chindageranchire buna bono iron ekero muntu ara anemic abwate hypo oikomo food chire rich in iron potassium naboko mwa food chire rich in potassium nabona matoka na kyango so condition ya hyper na hypo oikora identify kwanza umuntu oyo ndagira kichi akoria chia mu affect but omayete chindagira chi affect umuntu gutwara high blood pressure ekero bwate hypo echine chiwende komo ikiarabona pressure yaye korteki ire inse yes. Bia mana sana daktari kando chideka cheto chia butukire chia chire kegima na bantete na indora nyuri mwanchu muligiria nganka yugo toka na inde na bago mwanchu muligiria Tanecious Herbal Center mbabwata na inde school kuruko Tanecious Herbal College egotoka igana enda sopo chiobo songo egotobwanga no burwari bukabwa bakorwa aende nkuru bare obasemya nkuru bara maigeri gochia saborokigwa na barubuto chakonyorondo bwikaine daktari nerekera daktari atakaiyoga nerocha otatebia mange igota na Herbal College noere daktari ngototebia rasi gutuka nyokubwata mwana utagete go join akoro bunyagitari igoro bwa ya mangana yemete asenchira yekerero tubaisa gukumia Tanecious Herbal College nerororo ngotware chi address ekerota gitwikororo na ande ngototebia rumanchu muri daktari utarachi gotwa enamba yesimi atotebia nka Tanecious Herbal Center gotoka nka Tanecious Herbal College gotoka na bokora totebi the parting shot ekere ngamono omo munchu muri geria abwenerete kumanya about low blood pressure. Low blood pressure is a deadly condition. But it's a condition ya kiro muntu ikumu affect in one way or another. So the best thing omurigeria wente gokora. Yes. No monitor pressure yae regularly to know whether akona hypo blood pressure. Yes. Egere elevated mapema na normally amariogo hypo blood pressure tariendora mnyoke igotebe na mnyoka nyagitari nyanyore iko gento gokora no korenda your health by ogokora regular check up cha blood pressure yao mbia mono sana chekia endegenda olengwe na sokora lengwa tebwe iguru yibirengo bya blood pressure go low blood pressure Tanecious Herbal Center na Dr. Omayio na abandi bali bakubwatirana kwenekia buna baruro bokora libirengo biganirie ochiase omwanchwa omurigereria mbaranta atigego ntaga ni gusiekera isiko batomachi ujumbe wetera sensemo ya Facebook ndoche Charles Luanga ugato agoteba no arime na Iron Lady kwamboka
Rafael Misuko, Jacqueline Kwamboka, Weldon Nyaure, Lavi Kwamboka na Sylvia Mora, agotebanga Niko ndani ya show na sitoki. Asante Eric Baraza na yagoteba nole ime ase umurobelio na inde nigoto kuganiria okubwena kwa bwango sengenjo na igwete bobe bia mona sana soko baime yomurobelio andagoteba na salimia daktari ndani ya studio. Kero to kugira daktari na babono kuba the right directions manchumulira na robwate tyomurobelio oyebete korubuna tuaga chagete nganga Tanecious Herbal sente kutoka arobuli aisoke eger mumiranere ekero twakorire kurugiga ase studio my location ando mwe namba yesimi boigona bagote mwanchumuligiria iguru yeskuru ya Tanecious Herbal College ase egotoka nechi nambara nyore omo principal egere bakwana mange oyori bosibwo ino gakoro kumanya gitari chelio mayo kurwa Tanecious Herbal Center egotoko mucho songo garjinse mocha chogo ekero kuru Nyamira kuru osenda so mtandao YouTube subscribe ale nyugo munoko nyara osori ke Tanecious Herbal Center Limited na bokora mangana yonsi piko so lika ali uko liao ase info@tanecioushherbal.co.ke lakini ko bwa mono Tanecious Herbal Center ewate sukuru ekuru Tanecious Herbal College na bali ba tuwadiri ba minto muri Tanecious Herbal College ke gutoka so muchibo songo gatigati yo muchibo songo ase nyumba yebwate lirongo lya kabere ose nyombe ntambe kabise ku Twin Towers ase lirongo lya kabere egotoka ali barabari gose gatigati ya Elimu Center na Emma enyombe ntambe gati ali rosire birora kabisa ano gotonyora ase lirongo lya kabere na keruta gitego ikaria nabo gwake namba yesimi yesukuru nabo konyora reception gose principal ako direct na injuga na iga ni namba yesimi igere ngororo kabisa ni landline ere enoti ibere isato enoti isano ibere yani 0202 chikoba isato 02 chikoba isato olike isato enoti isano ibere yani 0202023007 kosolike naro liuko nabokolika info@tanecioushherbal.co.ke kososo asi website yetu www.tanecioushherbal.co.ke yes bia mana sana daktari ndo chenga tuikiro moelio bumurubiri buli tukulia lero ngorengina gwesomiria mange kwanyori robo semia ngana kyogwenete komenya bya ase afya yago ekero igwete bobe Tanecious Herbal Center Dr. Joel Omayio noale at your service siko bana tobesa kokwa okwebosa okomanyete asenchira ere na kieko garakera litkolia Jumanne twakoletera umurubiri bwobo chene tobesa gosuka aigana Ndizi TV obwansu bumugusi daktari okogendo endabia na graduation ya Unimete Ndizi gocha gotoaga tokole live coverage igone sabere tuesabere mapema itakuwa asante mwanchukule wikachinga kichinde noto wakangambia mono bali mwatu machi ujumbe nkora ngina chisoma chionsi olinta soma korancho nyabere wikanaende lituko lie Jumaine ekobwate murobelio niko wocherekera lituko lie Jumatatu wika Ijuma chinsa 12 wika chinsa 3 chimambia ekaroto kubwaterana amono yominto Brighton Makoli anongichole kumirana nere ekaro chikora chinsa 5 akoletera mangana maya asenchira yobwikirano oliona kebona chibichana muliogia gwikira senchira yobwikirano kigima nigakoro kwa Joshua Auta nayo mwanju muligereria kwaligereria morobelio nigoto gwakangambia mono kigima nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita